สวัสดีค่ะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาอดีตนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรโทนี่แบร์เดินทางมาเมืองไทยเพื่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับกระบวนการสร้างสันติภาพและการปรองดองในงานปาฐกถาพิเศษผนึกกำลังสู่อนาคตเรียนรู้ร่วมกันจากประสบการณ์โทนี่แบร์ประสบผลสำเร็จในการเจรจาสันติภาพในไอร์แลนด์เหนือและปัจจุบันเป็นทูตพิเศษในตะวันออกกลางรายการมองเรามองโลกได้สัมภาษณ์พิเศษคุณโทนี่แบร์ว่าด้วยเรื่องของการปรองดองซึ่งเราเองก็อาจจะนำมาปรับใช้เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ช่วยกันทำให้เมืองไทยก้าวข้ามความแตกแยกค่ะโทนี่แบร์เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2496 ปัจจุบันอายุ 60 ปี จบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองโดยเข้าร่วมกับพรรคแรงงานและดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมืองเซชฟิลด์ในปี 2526 ในปี 2540 แบร์ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายและขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรในวัย 43 ปี นับเป็นนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรที่มีอายุน้อยที่สุดในรอบ 185 ปี และเป็นหัวหน้าพรรคแรงงานคนเดียวที่ชนะการเลือกตั้ง 3 สมัยติดต่อกันโทนี่แบร์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียาวนานถึง 10 ปี ตั้งแต่ปี 2540 ถึง 2550 แบร์มีบทบาทสำคัญต่อการเมืองอังกฤษเขาเป็นตัวกลางเจรจาส่งเสริมกระบวนการสร้างสันติภาพจนยุติความขัดแย้งนาน 30 ปีกับไอร์แลนด์เหนือได้สำเร็จนอกจากนี้เขายังเป็นผู้นำคนสำคัญที่ร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในสงครามต่อต้านการก่อการร้ายหลังเหตุวินาศกรรม 11 กันยายน 2544 แต่คะแนนนิยมของแบร์ลดลงหลังตัดสินใจร่วมสงครามอิรักจนถูกสมาชิกฝ่ายค้านและในพรรคเดียวกันบีบให้ลาออกระหว่างดำรงตำแหน่งสมัยที่ 3 ในปี 2550 หลังก้าวลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเขาตั้งองค์กรการกุศลโทนี่แบร์เฟธฟาวเดชั่นเพื่อส่งเสริมความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันระหว่างคนต่างศาสนาโดยมีการดำเนินโครงการต่างๆในหลายประเทศทั่วโลกแบร์ยังได้รับการแต่งตั้งจากกลุ่ม The Quartet คือสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปรัสเซียและสหประชาชาติให้เป็นทูตพิเศษกรณีปัญหาตะวันออกกลางเพื่อส่งเสริมกระบวนการสันติภาพระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ Mr. Blair, why did you decide to accept this invitation to come to Thailand? The issue of reconciliation is one I obviously know something about since I was heavily engaged in the Northern Ireland peace process, now in the Middle East, and also I work in about 20 different countries around the world on these types of issues. So there's a certain expertise, and I was pleased to come and share it. In your opinion, what is Thailand's political conflict all about? I mean, you've got to be careful from the outside of giving opinions, but I mean, I think the problem in a sense is that you've got a very polarized politics, and it's not just a normal battle between two political parties. So you've got to find a way of overcoming these differences, and that depends, frankly, on a shared political will by the leadership of the main groups, the main factions. A shared political will to overcome any past grievances and look to the future. And if that political will is there, it can be done. This is not an impossible situation. It's a perfectly resolvable situation, but you've obviously got to work hard to resolve it. We now have a very divisive society. Where should we even start? Well, I think that's a very good question. I mean, I think that there are certain constitutional and institutional questions you will have to resolve. But there are also real issues to do with poverty and inequality, education, infrastructure, where there should be a certain amount of common ground, whatever political party you come from. And sometimes the best way to start building some trust is for people to start to look at some of those policy areas where there should be a shared common set of objectives and purposes. But you also need to where constitutional or institutional change is proposed, people have got to see it as fair and impartially done. What are the steps that should be taken in this process? Well, as I said, I don't think it's for me to
to start lecturing people. Thailand's going to have to sort out its own problems. But, when I had to do a process in Northern Ireland, we had to reform the judiciary and the power sharing system and the police and so on. We went to a lot of effort to make sure people saw that process as objective. In other words, we weren't trying to fight for one party against another party, but we had some objectivity in it. And actually, often we would use people from the outside in order that people would say, okay, we can see if it's come from someone who's got no, they've got no side in this conflict. We can see that it's subjective. Mm-hmm. The Thai government is initiating this process called the Political Reform Council. Right. But how can we make it credible and make it really work? Well, I think that depends in part on the quality of the dialogue, and it also depends on an ability to listen to the other point of view and to see if you can find some common ground. Around the world, the very similar problems exist in many places, by the way. People always think their situation is completely unique, and it never really is. But the only dialogue that works is a dialogue that is genuine, and where the atmosphere around the dialogue is such that people are willing to be frank and also give and take, and not just turn up to the dialogue in order to shout at the other person, which is sometimes what happens. What should the role of the government be in this whole process of peace process and reconciliation? Well, where the government is, as it were, it's the government of the country for the whole of the country, but on the other hand, it's also a government of a particular political party, right? So that is always the problem for the government. And that's why it's important for them, especially, to be in a situation where the government is genuinely reaching out and trying to find common ground. And, this is, as I say, it's not for me to say how the government does that or what it does, but, this can be difficult because people regard the government. I found this myself when I was trying to lead the Northern Ireland peace process, is I was a player in that process as well as trying to be an arbitrator of it. So, this can be difficult for governments to do, but there are ways to do it. Mm-hmm. How best should the government handle opposition groups then? To try and establish as much common ground as possible, because the thing about democracy, as I was saying in my speech, is that democracy is not just about the majority taking power. It's also then about the majority creating some common ground with the minority. If that doesn't happen, then democracy sometimes can break down, especially when you've got one group that is very dominant. Mm-hmm. In this whole reconciliation process, what should be the role of the opposition parties as well as the opposition groups and the public as well? Well, the role of the opposition is obviously to if the government is reaching out to them, to reach back, just try and meet halfway, and for the opposition also to realize that ultimately the only way they're going to win is to build support amongst the people. Right. Okay? And look, I think I'm not saying anything very controversial here, but what has happened in your politics is that the areas of the country from which government and opposition draw their support have become quite, very defined. Okay? So, for example, when I was running the Labour Party in Britain, we'd lost 4 elections, one after another. I had to reconstitute my own party and say, I'm going to have to start winning support in places I never won support before. So, the opposition also has got an obligation to try and reach out. This happens best when you have a situation where the people as well are urging the politicians to make the compromises necessary in the interests of the country.